Arkadaşlar bugün de neredeyiz? Trebenna Antik Kent'teyiz. Burada arkadaşlarımızla buluştuk. Merhabalar, merhabalar. Hello. Yabancılar biliyorsunuz, onlar da çok seviyorlar arkadaşlar. Harika bir yer. Hocam yine müthiş bir yere geldik. Burası Trebenna Antik Kenti. Burası nereden geldik? Antalya'dan. Antalya'dan böyle Geyik Bayırı'ndan. Bayırı'ndan da Evet, müthiş ya arkadaşlar, yani kesinlikle şu antik kentlere gelip, tabi buranın da bir hikayesi vardır. Mutlak suretle yine bir şey vardır. Yani ben ya şurada şu ormanın içinde arkadaşlar, yani şu mantık, şu mimari, yani ben gerçekten bazen anlatamıyorum hocam ya. Yani şurayı gördükten sonra, şu güzellikleri gördükten sonra yazılar var bak hocam. Yunanca mı? Likya dilleri değil mi? Yunan alfabesine benziyor ama burada tarihi şeylerde şey de var. Likya alfabesiyle yazılmış olabilir. Değil mi? Evet. Likya. Yunan alfabesine de benziyor ama. Yunan alfabesine de benziyor ama Likya bence büyük bir ihtimal. Acaba neyin nesi? Biz de bilmiyoruz. Yani müthiş. Oy. Ne kadar güzel ya. Ne kadar güzel. Görüyor musun? Harika bir kapı ya. Şuradan bir bakayım mı, şuradan nereye gidiyor diye. Tepe çok uzak diyorsun, öyle mi? Ama buradan gitmiş insanlar. Buradan böyle çıkıyor. Çok mu uzak la? Bak, duvarı görüyor musun? He. Evet, orası. Yürü, abi yürü. Ayağımız kaynayacaklar. Ya yavaş yavaş gideriz başkan. Bak burada ne var? Burası da şey olabilir. Mezarlık gibi bir şey var. Mezarlık mı? Sarnıç da olabilir. Ama içeride ne var? Ah. Evet. Ülkemizde Abi şu kaya var ya kafa. böyle güzellikler var. Boku yeriz Allah kafamıza bir düşerse. Gerçekten mi? Evet evet. Çekiyorsun. Kale girişi ya da şeyin girişi. Yani bu kale surların girişi olabilir. Wow hocam. Çok iyi değil mi ya? Görüyor musun? Burnumuzun dibindeki yeri bilmiyoruz. Vay vay vay. İşte. Vay. Görüyor musun? Evet. Hocam orası neymiş ya? Acaba neymiş? Bak şu oyuklarda da mutlaka anlatılan bir hikaye var. Doğru mu? Evet. Burada da yine oyuklar. Abi bir şey soracağım sana. Baksana burada ne var? Gel gel. Resim var. Tabakta resmi. He. Bak orada. Ha, aynen. Çok iyi ya. Çok iyi. Ne resmi var da abi belli değil ama senin düşün. Neyin resim olduğu belli değil. Ama orada bir şey var. Ya zamanında bu kadar da buraları tıraşlayabilmişler. Yapabilmişler. Buradan mı gidelim? Şu takla yoldan mı gidelim? Vallahi hocam, nereden gitsek bir maceranın içindeyiz. Yani şöyle yapalım. Patika yoldan devam edelim. Kaleye, yani büyük bir ihtimal burası kale. Buranın giriş yolu. Biz şuradan devam edelim, sonra gelip yukarı çıkarız. Allah'a. Doğru söylüyorsun.
Burası da yine en son. Yani burada mutlaka bir hikayesi vardır buranın da. Vay baba vay. Olaya bak. Olayın bittiği yer bura bence. Değil mi? Silyum antik kenti gibi. Çok dik burası. Burası Çok yani, dik. yani zapt etmek zor böyle bir kale. Yani arkadaşlar, ya açıkçası şöyle söyleyeyim, biz böyle antik kentleri gezerken hocamla etkilenmemek mümkün değil. Ya ben hep söylüyorum arkadaşlar, böyle enteresan işlerle uğraşmayı bırakın. Yani ben her zaman söylüyorum, ya ben ya niye canın sıkılıyor ya, memlekette gezilecek, görülecek, ya elin Hollandalısı gelmiş. Tabii şey diyemiyorum, çok güzel bir şey de Polonyalısı, ya ne güzel gençler gelmişken ya Likya gençler, geziyorlar. evet ya Likya yolunu geziyor değil mi hocam? Kim gezmiş bizden Likya? Bizden kim gezmiş ya? Biz de yani 44 yaşından sonra gezebiliyoruz yani. Böyle bir şansımız olmadı. Ama sizin iyi kötü yani siz gezebilirsiniz yani arkadaşlar ya. Değil mi hocam? Yani. Yani. Ha? Abi bu ne? Her yerden bir delik var. Ya işte acaba şöyle deformasyona uğramadan, bozulmadan vay. Vay beni vay. Ah canım memleketim ah. He? Tepeye bak tepeye. Hızlı olan nereye çıkmış? Baksana yukarı. Hey! Hu hu! Hu hu! Çok iyi. Arkadaşlar. İçkin yoldan da güzel burası, ben sana söyleyeyim. Yemin ederim burası kesinlikle Gezdiğimiz en güzel antik kent. evet ya, en doğal, en dokunulmamış bir yer. Huu. Çok iyi değil mi? Ay. Harikasın, çok güzelsin la, çok ya, memlekete bak ya, canım memleketim. Abi görüyor musun? Hayır, şeye kadar iniyor. Aşağı kadar iniyor. Şeye kadar iniyor. Ana yol var, oraya kadar iniyor, ben anladım. İstiyorsan buradan abi gel, fotoğraf alalım. Alacağız. Çok güzel, mükemmel. Bir şuradan, bir de şuradan. İki yeri görüyor musun? Evet kanka, yalnız bak bastığın yerlere dikkat et. Tamam. Çok önemli antik kentlerde. Abi şu fotoğraf görüyor musun? Şurayı görüyor musun? Mükemmel bir şey. Müthiş. Güzel, muhteşem bir antik kenti daha böylelikle gezmiş olduk. Herkese söylemek istediğim aslında bir şey var. Zamanınızı biraz kendinize ayırın. O zaman var ya, o zaman her şeyin üstünde arkadaşlar. Allah kahretmesin. Ağaca dokundum, ıslandım. Neyse. Yani zamanınızı kendinize ayarlayın ve bol bol antik kent gezin. Ben size söyleyeceklerim bu kadar. Bu arada en dokunulmamış, en güzel gelebildiğim antik kentlerden biri de burasıydı. Yani ben arkadaşlar bu sıfır noktasında bir oksijen, ya ben bu güzelliği yani anlatamam size. Böyle bir güzellik yok. Müthiş bir antik kentten sevgi ve saygılarımızı size sunarken aynı zamanda da arkadan yine antik kenti çekiyorum. Buraya mutlaka ama mutlaka gelin ve gezin. İsmini de normal bir şekilde söyleyebilmem için hemen şöyle geliyorum. Evet, okuyoruz beraber. Trevenna antik kentinden sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Görüşürüz. Bir beğeni, bir yorum. Hadi bakalım. Görüşürüz. Evet hocam. Hocam da görüşürüz. Bay bay.